Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatitagarput. Assigiinngitsunik uani sapaatip akunnerani imaqarluni aallakaatinneqartarpoq. Marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatitanit eqikkaalluni aallakaatitaq maanna isiginnaarneqarsinnaavoq. Maanilu issiaqatigivakka siullermik Malene Jensen aamma Putu Kivioq. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa una sammisassarput imaannaanngilaartukasiuvoq, ilissi aamma immikkut tamassi oqaluttuassaateqarpusi. Immaqa aamma isiginnaartut iluarissaqaat, aallaqqaammut aperilaarussi qanoq immissinnut ilisaritissinnaavisi, immaqa siullertut Malene illit. Malene Jensenimik ateqarpunga. 1960-imi maani Nuummi inunngorpunga. Pingasunik meeraqarpunga, panikka marluk, taavalu kingulliliarput nukappiaraq Aqqalu. Taava sisamanik ernutaqarpunga, tassa ernutatut isigisara, ernutaqanngikkallaratta, taavalu niviarsiaqqat marluk aamma sapaatip akunnera matuma siorna nukappiarannguamik aamma ernutartaarlunga. Aa, pilluarit. Qujanaq. Illit nalaatanni annaasaqarninni qanoq annaasaqarsimavit? Tassa uiga sivisuumik peruluuteqarluni napparsimanermigut. Februar 24-ani, tassa qaammatit arfineq-marlunngorput, eqqissimmat uummalluttuulluni. Taavalu taassuma kingunerisaanik assigiinngitsutigut aamma qaartimillu miilittoornikuulluni. Tassa kingullikkut februar 24-ani uummamini peqquteqarluni tassa toquvoq. Taanna annerusumik iserfigeqqissavarput. Putu, illimmi imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Putu Kiviumik ateqarpunga. Qaanaaminngaanneerpunga. Ja. Maanilu Nuummi ukiut arfinillit najugaqarlunga. Ja. Illit inuttut annaasaqarnerit eqqaassagukku qanoq eqqaasinnaaviuk? Ja. Aappara toqukkut annaavara qaammatit sisamat matuma siorna Ukrainemi sorsuffiusumi toquvoq. Tassa oqarputit aappat Ivanni maajimi 2022-mi Ukrainemi sorsuffimmiitilluni toqukku qimaguttoq. Misigissutsit suut atorsimavigit? Assigiinngillat, aallarnialeqqaarmalli misigissutsit assigiinngitsut atorsimavakka, taavalu toqukkut annaaneraniit aamma misigissutsit assigiinngitsorpassuit atorpakka, aliasunnerit, nuannaannginnerit, ja, assigiinngitsorpassuupput. Malene, illimmi uillaavoq misigissutsit suusimappat? Tassa sivisuumik napparsimavoq, tassa ukiut tallimat missaat piareersarfigikannersimavarput nalunnginnatsigu sumut ingerlanersoq. Kisianni toqukkut qimajummat taanna piareersarfigineqarsinnaanngilaq. Allaanngilaq sikukkut ingerlallunga siku sequtsertoq puttaamiit puttaamut ajapiarfissaqarnanga, taamatut misigeqqaarpara. Taavalu sivisuumik immaqa, qanoruna, annaassiniarnikuunermik, sivisuumik taanna aliasunneq tassami takkuppoq soorlu. Anaatigaatiarpunga, aamma sivisuumik nukittuniarnikuunermik, taamaattumik toqummat suna tamarmi nukissakka peerput. Aamma imaannaannginnikooqaaq taanna misigisaq isumaqaraluarama nalunnginnakku sumut ingerlanersoq. Piareersimaffigikannersinnaallugu kisianni taanna taamaasissinnaanngilaq. Piffissaq siulleq pikkunaqaaq. Aamma ukiut 43 saninni tulaaviginikuullugu, taamatut peerunnera aqqusaagaavoq imaannaanngitsoq. Paasinarpoq. Putu, illimmi tassani tusarlerneqaqqaaravit aappat toqusimasoq. Tupanninni misigissutsit suut pigisimavigit tassanerpiaq? Siullermik tusaqqaarakku atuarfinniikkama. Taava qiangaatsiarpunga, qamanngaanneerujussuaq. Ilimaginngikkaluarakku taamak tusarlerneqassallunga. Kisianni taamaattariaqavilluni, siullermik upperinngilara. Taamak oqarfigineqarama, ilumoortuunersoq oqaatigineqartoq eqqarsaatigersuarnikuuara. Massakkut sapaatiummat piorsarsimassuseq qanimut aallakaatinneqartoq tigulaariffigissavarput. Tassani aallakaatitami annaasaqarneq ilaatigut sammineqarpoq. Taanna takulaariartigu. Aappaqarneq aallartiffeqartarpoq. Tamannalu aamma Johanne Olsenimut uianullu Gustav atuuppoq. Taakkummi inuusuttunnguullutik Nuummi 1980-imi naapissimapput, tamannalu ima oqaluttuassartaqarpoq. Taamanikkut seminariami naapikkatta HF-ertoq. Taava tassa angerlarpoq. Nammineq Nuummiusinnaannginnami, qimmeqanngitsumik qimussersinnaanani inuusinnaannginnami, tassa angerlarpoq. Ukiup affaa misilikkaluaratsigu uanga eqqarsarlunga utissooq, Nuummi utissooq. Kisianni taamaaliorusунngimmat ukiup qeqqinnaani nuuppunga. Johanne uinilu allatuulli inuupput, tassa pinngortitaq inooqatigalugu inuugamik. Assorujussuaq pilinerit, nammineq imminut pilersorneq atortorujussuuarpoq, atortuaannarparput aappariilerattali. Ukiut 35-ngulersunik inooqatigeereerlutik ullormiit ullormut alianartumik pisoqarpoq. 2014-imi ajunaarpoq. Ajoraluartumik. Annaasaqarneq inummut kimulluunniit artornartarpoq. Tamanna Johannep sakkortuumik misigisimavaa. Taamaalilluni anniaatini imigassamik matorniartalersimallugit. Annaasaqartarneq inummut kimulluunniit sakkortoorujussuusinnaasoq nalunngilarput aqqusaarinnissimasut taamatut. Erninnguarput annaanikuuarput. Taavalu aamma uanga kingorna uillarpunga. Taavalu uiga nanineqanngisaannarluni immami ajunaarami. Taassuma kingorna inuunera allanngorujorujussuarpoq soorunami. Artornaqaaq allaat, suliffiga paariuaannaraluarlugu kisianni sapaatip akunnerata naanerini inuunera allanngorpoq. Imigassamik atuinerulerlunga. Imigassamik anniaatikka soorlu oqilisinniarsaralugit atortorilernikuugaluarpara. Uillarnikuulluni aliasunneq misiginikuullugu inuunerup nuannersumik aallaqqissinnaanera Johannemit ima oqaluttuarineqarpoq. Pilluarneq aammalu asanninneq utoqqasaajugaluarluni nanineqaqqissinnaavoq. Asaqatigiinni allatut ittoq. Inuunermik takisuumik, takisuunngulersumik atugaqareerluni inuunerup qanoq ittuussusaanik aqqusaagaqareerluni paasinnereerluni pingaartitat ataqqeqatigiinneq pigalugu inuuneq ingerlaqqissinnaasoq paasinikuuara atorneqarsinnaasoq piumagaanni. Uillarsimasunut, nuleersimasunut, tassa immaqa isiginnaarput uani eqqarsarput siunissaqanngilanga inuuneq ajoqaaq, illit taanna aqqusaarnikuuat. Taakkununnga qanoq oqarsinnaavit? Taakkununnga oqarusuppunga aliasuffissaq ajunngilaq atorniarlissuk. Aliasuffeqartariaqarpugut aamma aliasunnitsinni piffissarititaasut atortariaqarparput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara aliasunneq aamma killeqartariaqarpoq. Ullut ilaanni killilertariaqarpoq. Aamma inummik isigisaqalerutta aliasulluni nikeriaqqissinnaajunnaartoq. Ilaqutaagaanni, ikinngutaagaanni, qanigisaagaanniluunniit ajunngilaq mianersortumik immaqa oqartoqarsinnaavoq. Inuunerit ingerlaqqittariaqalerpoq. Ilaanni taamatut oqarfigineqarluni iluaqutaasinnaasarpoq. Ja, Tassa ilanngutassiami peqataasumik Johanne Olsenimut qujavugut. Immaqa ilissinnut apeqqutigilaartuugukku. Johanne oqaasiinik arlaannik tarrarsorfeqarpisi? Ilaana, soorlu ila ukiut 43 uiga najortigereerlugu taava peeruteriataarpoq. Taava imminut nassaariniartussaavunga Malene 18-inik ukiulik nammineq qilernissaq. Tassani imaat tassami soorlu aappariittut inuunikuulluni kisimiileriataarluni imaaliallaannaq aggertissinnaaneq, imaaliallaannaq oqarfigisinnaanagu. Taava soorlu siullermik piffissaq siulleq soorunami sattattutut ippunga. Taava kisianni paasilerpara. Nå, okay. Imminut nassaareqqittariaqassuunga. Tassanilu ujartorninni oqiliartorpoq aamma iluarivara, naammagaara, uangaassusera, tassami soorlu imatut puiunngikkaluarpara aamma iliinnanngikkaluarpara kisianni qamuuna najortuarlugu kisianni tassa maani inuunermi kisima nikorfanissara taanna nassaarinikuuara aamma iluariartuinnaavippara, assigiinngitsorpassuarnut inuuneq uanga aamma immersorsinnaagakku. Putu illimmi, tassani tupannartorujussuarmik taamatut kalerrinneqareerlutit, piffissaq qanoq sivisutigisimava ilinni aliasunnerit tupaqqanerit? Ja. Ruslandi taamani Ukrainemut saassussiniarnerani, suli aapparalu najorluta, inuunerput allanngorpoq. Aamma sakkortusilluni angerlarsimaffimmi inooriaaseq. Tassanngaanniilli allanngorpoq. Taava piareersarlunga aallartippugut, tassami piareersarluta aallartippugut. Sorsunneq aallarteqqaarmalli aappara imatut attaveqatigisinnaajunnaarpara allanngorpoq Eqqarsaataa allamiillutik. Ja, inuttaa allarujorujussuulluni, taava soorunami aallaqqaarmalli aallarniarluni oqarmat, sakkortunikuuvoq. Nalunikuunnginnatsigu. Sumunnartussaasoq. Tassanngaanniilli inuttaa annaavara. Kisianni qujanartumik nukkakkiartoqqippunga aallareersimalersoq. Taava toqunerani kalerrinneqarama tupaqqangaatsiarpunga. Taavalu sivisoorujussuarmik uanga nammineq inuunerisara inuunerinngeqqa tallappara, tassami uangaassusera atunngitsuuvoq tallallugu sivisuumik. Kisianni qujanartumik massakkut nukittoriartorpunga. Ja. Tassa aliasunnermi kiserliorneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq annaasaqarnikuusugut uanga aamma nammineq soorlu eqqarsaatigissaguma nalunngilarput. Arlaatigut taanna kiserliuummerneq immaqa avatangiisissaqaraluarluni qanigisani kiserliuummerneq aamma piua? Aap. Annaasaqaqqammerluni toqukkut. Immaqa imatut kisimiinngikkaluarluni. Soorlu massakkut issiaqatigigaluarlusi. Misiginariasaarsinnaasarpoq kiserliorluni. Kisianni aamma qanoq inissaqartariaqartartoq. Aqulluarsinnaagaanni aamma ilikkagassaavoq. Kiserliorneq. Malene, illimmi? Uanga killormorluinnaq maqaaseqara kisianni kiserliortutut misiginngisaannarpara. Uagutsinniinnitsinni, ernutaaqqakkalu soorlu allaanngilaq peerunnerani najuinnaavillutigu. Aamma immaqa piareersarnikuugatta ila piartornerani taavalu paasigakku uummataata sulinera annikilliartortoq sumullu ingerlasup paasigakku, aallaqqaammut toqu erseqqaarsimavara. Taava soorlu ullaakkut iteruma anersaartornersoq, ernumaneq pigilersimavara. Taava kisianni ilisimatusarfigilersimavakka toqugaluarlutik misigisaanik, qanoruna professorit saqqummiinerat. Taavalu toqu qanoq misigineqarsimanersoq. Tassami nalunnginnatsigu sumut ingerlasoq. Taamaattumik tassanngaanniit toqu ersigiunnaarnikuuara. Immaqa aamma taanna peqqutaaqataavoq, eqqissimmat qujakkussineq. Maqaasinaqaaq kisianni kiserliortutut misiginngisaannarpunga uanga. Soorlu qamuuna najorpara ilaa soorlu eqqarsaatit asanninnerujorujussuaq tunniussaaq taavalu ulloq kingulleq suut tamaasa isumageqqissaarlugu inuuneq, qimammagu uagullu ingerlateqqittussanngorlugu soorlu. Allaanngilaq eqqarsaatikkut najuinnaavippara. Innaruma oqaluuttarlugu sumugaluarnerpoq. Maqaasisaqaaq kisianni kiserliortutut misiginngisaannarlugu. Aamma uanga angerlarsimaffimmi kisimiippunga massakkut kiserliunngisaannarpunga. Taanna aamma imaassinnaavoq uagut soorlu meeraanitsinni taakku qanga soorlu toqusoqaraangat, soorunami utoqqalillutik, uiga utoqqalinngikkaluartoq kisianni allatut ajornartumik taava qujakkussinerit taakku immaqa nassatarisimannarpakka uinnut. Uummatikkusukkaluaqaaq suut tamaasa paterilersorlugu taarserusunnikooqaaq kisianni tassa allatut ajornartumik qanoruna, taannaaqqusaagassaasimavoq. Taavalu suna tamaat misissorlugu aliasunnermi misigissutsit tamaasa sooruna taama qisuariartunga taava paasileraangakku qanoq misigisama oqaluttuassartaa kusanartigisoq ilaa soorlu. Ajussagaluarpoq maqaasisimanngitsugukku kisianni tunniussaqarami nuannersumik maqaasisimavara. Ilanngutassiamik takusaqalaassavagut tassa inuunermi nuannarisalik utoqqanngoraluarluni suli qiimalluni inooqataasoq. Maanna Qaqortumi illuanut pulaarlugu paasissarsiorfigilaarparput. Kinaluunniit qanigisaminik annaasaqarsimasoq aliasunnermik eqqugaasarpoq. Ulloqartarpunga. Qaqortumi uani illumi najugallip Christina Thomsenip qanigisaminik arlalinnik annaasaqarneq misiginikuuaa. Uinimi Jeremias ukiut arfineq-marluk matuma siorna aamma toqukkut annaavaa. Uiga toqummat meeqqakka aallalermata oqarfigivakka. Uanga inuunera ingerlateqqikkusuppara inuit nuannaartut akornannut pillunga. Taanna uannut nukittorsaaterujussuuvoq. Susoqalerpat, nuannaarteqalerpat, tapariarlunga, nuannaarlunga, taavalu aamma qujasariaqarpunga ikinnguteqarama ornissinnaasannik oqaloqatigisinnaasannik pingaartittarpara. Christina tumminalaartaqarsimasut ikorfartoqatigiillutik naapeqatigiittarput. Uillarnerit tallimaalluta katerittaratta. Katigereeriarluta, tapariarluta, aamma qiaqatigiilluta, oqaloqatigiilluta, taanna uagutsinnut nakussassaaterujussuuvoq. Taava aamma ukuaqateqarama, aamma ilaquttaminnik qimagaanikumi aamma taanna ornittuaannarakku, taanna aamma qujasitigisaqaara nakussassaatigisarakku. Ukiut arfineq-marlunngulerput toqummalli. Christinap aliasunneq inissaqartittuarpaa taamaakkaluartoq. Uanga aamma oqarfigisarpakka ilisarisimasakka. Soorunami aliasunneq inissaqartariaqarpoq. Uanga kisimiippallaaleraangama soorunami qullisarpunga. Kisianni imanna imaatertarpunga. Taakkua eqqissillutik toqoreerput, aamma ajunnginnerani paarereerparput. Taava eqqissillutik toqoreerpugut. Sooq aamma aliasuinassuugut inuunitsinnera. Sumut uanga atissavarput inuunitsinnera aliasussagutta. Aamma aliasunneq nappaammik tunisisarmat taanna uanga aamma mianersuutigisartukuluuara. Hundredelierusukkaluarnermi. Hundredelierusukkaluarnermi. Kristinap inunnut aliasuttunut oqaaseq una tunniukkusuttarpaa. Soorlu oqarfigigukku illit nuannaarnak meeqqanut aliasullutit imaatorujuttut taava aamma taakkua aliasulissapput. Nuannaarlutik sianerfigigakkit aamma meeqqat nuannaalissapput. Taanna uanga tassa kikkunnut annaasaqartunut taanna oqaatigisarpara inuunermi ingerlateqqinneq. Nuersassarujussuaq tuni- 82-iliisussamulli nukimmik sumik pisarnersoq apeqqutigaara. Miserratiginagu oqassuunga inneraangama ataatarpoortarpunga ulloq qujassutigalugu aammalu aqagumut iternissara, peqqillunga iternissara qinnutigalugu. Tassa taanna uanga imminut taamaalilluni nakussassartarpunga. Ja. Ja, Kristine Thomsenimut qujavugut. Qanoq isumaqarfigaasiuk, Kristine? Ilisareqaara, taamatut qanigisaasumik toqukkut, toqusumik misigisaqarluni inuunerup pingaaruteqassusia aamma, taavalu aamma soorlu uillaramali, siumut tassami taanna pikkunarnerpaaffia qaangiukkiartornerani aamma ilikkarnikuuara ullut tamaasa ullormut atugassaqartitaasumik qujasarneq. Taavalu qanorluunniit aqqusaagassaagaluartut, tassa aqqusaagassaapput, taakkulu aamma, qanoruna, aqqusaarnerani immaqa pikkunaraluarlutik kisianni illuatungaatigut tunisiuaannaavipput nukissamik, taavalu aamma akissutissarsiffigissarlugit inuunermut tunngasorpassuit assigiinngitsut. Misigissuserpassuit assigiinngitsuupput aamma aliasunneq assigiinngitsorpassuarnik kiinarpaqarpoq. Taakkulu paasigaanni, sumiissusersigaanni, tunngavissigaanni, taava illuatungaatigut aamma nukissamik tunisiuaannaavipput tamatigut. Putuillimmi ima Kristinap oqaasiinut arlaatigut qanoq misigissutsit suut takkuppat takugakku? Ja, uanga aamma nuannaarneq, pilluarneq, nuannersumik inuuneqarnissaq pingaartittorujussuuara, ingammik aliasunnikuullunga imminut oqarfiginissaq pingaartittorujussuuara, ullumikkut ulloq nutaajusoq pingaartittorujorujussuuara. Aamma inuuneq qanoq isumaqarsinnaanera aamma eqqarsaatiginissaa ullormut pingaartittorujussuusarpara. Taavalu uannut isumaqangangaatsiarlunilu peqqinnartumik inuuneqarnissaq. Taavalu nuannersunik ujaasinissaq aamma pingaartittorujussuuara. Aliasuttarpunga kisianni nuannaartarnera, nuannaartarnikka amerlanerujuaannarput. Aajuku assi nuipput. Ja. Immaqa perilluaannaraanni tassa imaat sakkortoorujussuarmik inuttut aqqusaagaqareerlutit. Tassa timersorneq aallutilersimavat, taamatut alloriaravit qanoq ippa? Aap. Qangalili timersortuuvunga meeraallungali. Toqukkut annaasaqareerninni, siullermik Ivanni aallariitsiaannartoq, timersorneq aallutingaatsiarpara. Nukkangaatsiarlunga assorujussuaq. Qasujaallisangaatsiarnikuullunga. Taava Ivan annaariasaarnerani nakkaqqeriasaarnikuuvunga. Taava Ivan annaareernerani nukkakkiartorninni timersorneq uterfigiartuaarpara. Taavalu Soorluluunniit massakkut qasujaallisaqqangaarama nuannaarnerulerlunga. Timiga aamma aalatinnissaa pingaartittorujussuusarpara. Aamma misigiuaannarama timersoreersimatillunga tarnikkut aamma nukkassarnikuullunga. Taamaammat pingaartittorujussuusarpara timersortarneq. Tassami arpannerujussuaq ingerlattarpara. Aamma taanna iluaqutigersuarpara. Torrak. Malene, illimmi tassa inuttut piareersimasutut alloriarnissat, alloriartussanngoravit, sulerisalerpit, soorlu putooqaq timersorluni imminut unammillilaarluni. Illimmi? Uanga soorlu soqutigisorujussuuvoq ima timersortuunngilanga. Kisianni soqutigisorujussuuara inuunerup isumaa paasisaqarfigissallugu. Taavalu aamma timitta soorlu timikkut tarnikkut anersaakkullu qanoq qisuariartarnigut. Taamatut annaasaqarsimalluta sunaana misigissuseq aqqusaarneqartoq. Taanna qanoq inissisimava. Soorlu aliasuut timimmut pippat, suna tamarmi sukalluni ingammik piffissaq siulleq innangaannangajallunga saajullugit inuuneq nangiarnarluni, innangagummi iluarneruvoq. Kisianni taava nukkakkiartorneq ilutigalugu, taavalu aamma soorlu ikinngutit qanoq aamma pingaaruteqassusii, taakkua aamma katersornissaat imaluunniit isertinnissaat inuunermut. Taavalu ikinngutiginerpaasama sofamiit qaqikkaminga tagiartortikkiartoq aatsaavissuarlu angerlarsimaffitsinninngaanniit anillunga. Aniumajunnaaraluarama piffissaq siulleq. Massageriartikkiartorlunga taavalu qanoq iluaqutaq. Taava timi soorlu allaanngikkami suna tamarmi siaartitertut. Taavalu tassanngaanniit siumut aallariartorpunga taavalu qanoruna inuuneq paasisaqarfiginerup tamaatigut soorlu ullaakkut yogarneq qanoq aamma iluartigisoq, meditation qanoq iluartigisoq, tarnip nakorsaat assigiinngitsut oqaloqatigisarlugit, sassarsiorfigalugit, sakkussanik aallerfigalugit, taavalu soorlu tankefeltterapi aamma iluaqutigilluartorujorujussuunikuugaara, uisitsigut assigiinngitsorpassuarnik. Tunngaviit pingasut coachertinneq soorlu. Tamakkununnga tunngasut, tarnermut tunngasut, tarneq arlaatigut eqqugaappat taanna qanoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut ila timit tarnit anersaarlugit ingiaqatigiikkamik imaluunniit aamma tamarmik imminut atagamik. Taava aamma paasisassarsiorfigingaatsiarpara tarneq qanoq eqqorneqarsinnaanersoq sutigullu aamma taamatut eqqugaanikkut katsorsarneqarsinnaanersoq. Taamaattumik soorlu meditation aamma atungaatsiarlugu, allaat spiritual workshopimik peqataallunga. Tamakkulerisorsuunngikkaluarlunga kisianni akissutissarsiorlugit tupinnarluinnaqqissaartut. Taavalu aamma soorlu clairvoyant assigiinngitsut marluk uppernarsiutinnikuuakka aamma, taakkua nalulluinnagaat, uannullu apeqquterujussuaq akissutissarsiorfigalugu. Taavalu soorlu taamaalillunga aamma soorlu qanigisannut ikinngutinnut ingammik aamma meerannguannut tapersersuisinnaaneq ingiaqatigiinnerini aliasuuteqarnitsinni taava panikka soorlu oqaloqatigiinnikkut iluaqutigilluarsinnaasaat psykologsamtale, tankefeltterapi imaluunniit suugaluartut. Taava paasivara aamma arnat angutillu immikkut aliasuut suliarisinnaagaat. Taamaalilluni tassa erneralu qaammat kingulleq yoga retreatimik taaneqartartoq. Yoga og meditation Egholmimi Qeqertarannguami tassani ullut sisamat ingerlatsivugut. Aamma taanna soorlu oqaloqatiginnikkuunngitsoq kisianni timip qasukkartinneratigut massakkumiinnermut sungiusarnikkut suliarineqarpoq assorujussuaq iluaqutaasumik. Una ikorfartoqatigiinnissaq soorlu uillarsimasut ikorfartoqatigiinneq ilaatigut taakkartorneq neqatsiarmat. Taamaattunik aamma, ja, Nuummi peqarpa? Ilaana. Naluara Nuummi peqarnersoq kisianni uanga nammineq pilersitsinikuuvunga ullaakkut iterlunga eqqarsaatigilerpara, taanna misigisaq, ila maqaasiumeqqasorujussuullunga aasiit ullaakkut iterlunga. Taava taanna misigissuseq allammi taava uillarnera qanoq misigivaat. Piffissarmi taava sumut killippa. Taava tassa marluk attavigivakka. Pingasuinnaasarpugut, unnuk ingerlalertortarpoq. Taamaattumik tassa ikittunnguugallarpugut aallaqqaammut. Tamavitta immitsinnut piffissalerluarluta itisiliisinnaalluta qanoq inuunermi killiffitsinni. Taavalu uillarnitsinninngaanniit qanoq suut uagutsinnut iluaqutaasimappat, suut nukittorsaatigisimavagut, immitsinnut tarrarsorfeeqatigiilluta, isumassarsioqatigiilluta, imaluunniit aamma oqaasinnguinnarluta ilaa soorlu. Tamatta assigiinngitsunik qisuariartarpugut, taava kisianni taanna oqaasinnguinermi tusarnaarneqarsinnaaneq, taassuma aamma misigissutsikkut paasisinnaammagu. Taanna assorsuaq nukittorsaatiginikuuarput. Sammisaq nuanneq. Putu illimmi massakkut immaqa isiginnaartoqarpoq, immaqa periarfissanik suli ujartuisimanngitsunik. Qanoq kaammattuisinnaavit? Toqukkut annaasaqaqqammerluni misigissutsit assigiinngitsorujussuusarput. Nuannaarnerit, nuannaannginnerit, aliasunnerit, qianerit, kamannerit, assigiinngitsorujussuusarput. Taakku misigissutsit atoqqaarlugit, misigissutsit naalaaqqaarlugit, piffissami periarfissanik ujaasisoqarsinnaavoq. Inuk periarfissanik ujaasisoq nassaartarpoq. Aamma sumiluunniit periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma oqaloqatissanik ulikkaarpoq. Oqaloqatigineqarsinnaasunik. Taamaammat kaammattuutigivara aliasoqqaarluni misigissutsit misigeqqaarlugit ujartuisoqarsinnaasoq periarfissanik. Aamma kikkulluunniit ammajuaannarput kisianni inuk tatigisaq nammineq ujartortariaqarpoq. Taamaammat inuk aliasutsilluni nammineq ujartuisariaqarpoq. Inuup allap ikiorniarpani iluaqutaasussaanngimmat namminermut. Taamaammat inuk nammineq ujartuisariaqarpoq. Pisariaqartitamik. Ja. Malene, naggataata tungaatigut illit qanoq kaammattuisinnaavit ilissi naapeqatigiittarassi? Soorlu ila taamatut annaasaqarnermut imaluunniit, ja, aliasunnerup nalaani pingaaruteqalaartorujussuuvoq aamma avatangiisininngaanniit paasineqarnissaq. Assersuutigiinnarlugu uillareernerma kingorna pisiniarfimmi misiginneqataasut, inuit akornanni misiginneqataasut, uannut naammappoq kiinnerlutik saammassumik ila. Taamaattumik soorlu taamatut annaasaqartoq tusarnaarlugu akissutissarsinnaagu immaqa pisariaqartiinnarpara, assersuutigiinnarlugu immaqa nukissaqarsimanngilaq iluamik ilassinissaminik. Peqquteqarpoq ila aliasukkami. Isumakkeerfigili paasineqarli taamaattoq. Taava kisianni aamma ilaanni pisariaqartitsisarpugut annissuinissamik. Taava taanna annissuinissamut ila ikinngutsit atorluarnerisigut aamma taama angusaqartigisimassanngikkaluarpunga ikinngutsikka, qanoq iligaluartukkulluunniit unnuugaluarpat kalerrikkukkit aggertuaannarsinnaasartut. Massakkoqqissaaq ila aliasuut apereqqaarnani takkuteriataartarami. Taamaattumik taanna pingaaruteqarpoq. Taavalu aamma nammineq eqqugaasut soorlu Putu oqarneratut tikilluaqqullugu misigissussuugaluartulluunniit. Uninngaannarfiginagit tassaneereeraanni Taava qanoruna ingerlariaqqinniartunga soormi taava taanna aqqusaariga sutigut pissarsiaqarfigisara. Taava soorlu misigissutsit qanorluunniit artornareersimatigaluaraangata qaangeraanni nukissamik pisarpugut. Tassa nukissaqarnerulertuaannartarpugut. Taamaattumik taanna aamma, uanga aamma iluaqutiginikuuara, soorlu piffissaq siulleq ingammik qaammatit siulliit marluk aliasunnermi nuannaassaqannginnerujussuaq. Taava taakkua quianartutut, American Funniest Videos-anngooq AFV taakkua illarnartut kukkusaqattaartut isiginnaarlugit, illarujorujorujussuartarlugit, ila sivisuumik illarnissarluunniit inissaqanngilaq aliasunnermi. Taamaattumik misigissutsit tamarmik nakorsaataapput, qianeq nakorsaataavoq, illarneq nakorsaataavoq, taakkua tamaasa aammalu nuannersumik eqqarsarnissamut ila, imminut suna nuannarivara, imminut apeqqusertarluni. Tassa taakkua aamma iluaqutaasinnaassavagut. Qujanarujussuaq misigisassinnut oqaluttuussinnaagatsigu. Assut qularnanngilaq aamma isiginnaartut pissarsissutigisimassagaat. Quianartunik saqqummiisartut sammilerpagut, siullermik ini nammineq takusaqarfigissavarput. Tammakki oqaluttuutilaarusullusiuk. Naa ullaaq iterama assut ineqatiserusuppallaarnga. Isumakasik uneeqqasoq taamanna. Bussini utaqqilluni. Taama saaniippilerpaa. Hvornår kommer bussen? Assut ineqatiserusuppallaarnga akivara. Mig ikke Danmark tale. Naa qiviarnialerpara. Kalaaliui. Sunaaffa kalaalersinnaa taanna aqqut naallugu oqaluutilerpara. Nappaatinngit tamaasa paasinnga. Ernera angusisartupilussuuvoq ilarami. Inuit pigaanganiitigut. Innaqqinnak angusisaq. Saattarpakka. Uipaqitit ineqinnak. Ullaaq atavariartussallunga makikkama. Anaanai qanoruna oqarnialerpa. Ullumikkut qilaliarfik atavassanngilatit. Soormia. Ullumikkunngooq qilaliarfik. Annilaangaqaanga. Uanga atuarneq nuannarileriasaarlugu anersilinniartitsisut naalanngeqqillugu. Uanga qilaliarusunngilara. Juullimi pilluarit. Qaa pillunniarit. Ila qallunaarsiunuk aamma pilluaqqusiuittarnermi. Ila Kalaallit Nunaanni uanga naapitannguit tamaasa assammilligillu kuniorlugillu juullimi pilluaqqusaratsigit. Taava ullumi kisimiikkiarama tassa juullisiorlunga kisimiikkiarama tassa imminut pivunga. Matuk anillanniariarama naapitannguit tamaasa juullimi pilluaqqusassavakka. Aappi. Anillanniariarama omganginnaapitat. Oonapuk. Nangaarianngillunga saamanissanngavaat tamaat. Glædelig taama oqallarlunga eqqaaqigatta muslimiusoq. Tassa qiviareermanga oqaannartariaqarlunga. Glædelig onsdag. Ullutsinni naqqittaattagaaratta. Arlaannik oqalaarlutali. Taamani oqarneq ajorput. Oqaasiinngilaq. Oqaatsivut iluamik atorneqassapput. Imaannaasalluni oqaatsivummi iluavummi atussagutsiguvummi taavavummi oqalunneruvummi tamatsiguvummi oqartassuguvummi. Sinnarlunngilaq. Naamannginnakku. Ullaaq. Ullaaq iterama qipiipeerlunga. Kikkuteriataarama unnuaq naallugu qipiit ataani. Taanna ila alatornerpallaaqaaq ippassaq nilerama. Tipaqi. Kukkaqakuja. Kalaaliminertinnikuuvugut unnuk. Ullumi pisiniarluta. Saanikorsuarsiniarluta. Taama slagtersaappaat. Qimmiuteqarassi. Anipallak. Taamaammat ikeraavoq. Ui, ilaavattak. Naa, nuann', tassa inuk nammineq taamaalilluta takusaqarfigaarput. Kisianni aamma inuttavia takusariaqarparput. Tassa Facebookimi quppernermik inuk nammineq pilersitsisoq Dia Poulsen suleqatitta Aani Maria Petersenip oqaloqatigaa aperaarpullu qanga aallartissimanersoq. 2009-mi immaqa Facebookitaqqaarami nammineq Facebookinni immaqa opslagitut. Taava kisianni 2018-imi inuk nammineq sanavara, taava tassani ikkussisalerpoq. Ukiut sisamat matuma siorna soorlu qanittuararsuusoq. Taamani gruppi taanna sananialerakku isumassarsiat suminngaanniit pinngorpa? Misigisimanikuugama uani ila Facebookimi ikkussartarlugit, taava misigisimasarlunga paatsoorneqarlunga immaqa Paameermiit humoriga. Taava allannikuullunga unitsikannissallugu. Taava kammalaatit nalunngisakka kommentarernikuugamik, naamik uagut aliikkutarivatsigit, taava Paameerminngaanniit Signe kommentarnikuugami, Sirileqin, imaallunga, qanoq aamma. Taava kommentarertaali, jo, illiullutit. Taava kiisa imaalivugut, qanormi ateqassagami. Taava ilaarutigisaqattaarparput, taava aajuga allakkami, inuk nammineq, taava inissamineereerpasilluni aqaatigigakku inuk nammineq. Taava uanga qanoq ittuussusera uani Sirimiissammat. Taamatut tassa aallarteriasaarpoq, kisianni eqqarsarlunga kammalaatikka qanigisakka malinnaassasut. Ilimaginikuunngilara inuit 13.000 tungaanut. Inuppassuit. Inupparpassuit tassa 13.000 tungaanut eqqaavatit. Isiginnaartartut assigiinngitsunik qisuariartarsimassapput. Ja. Nuannersumik, inupparpassuit aggertarput soorlu nalunngisarereerlunga. Taavalu isumalussimallutik, nuanniilleersimallutik, inuk nammineq alakkalaartariaqartarsimallugu qiimmallaatigisarlugu. Tassa aamma immiussavut ilaat tassa takulaarnikuuagut illarnakujuttarput. Taava aamma immaqa imatut oqaatigalugu filteri tassa kiina ilisarnarunnaajussallugu taakku atukkajuttarput. Sooruna taakku atorparit? Ja. Imaannikuugama inuk nammineq nammineq inuttaqartariaqarpoq. Immaqa uangaassuserivara uanga taama pissuseqarpunga kisianni ingattaateqqilaarlugu. Taava inuttalernikuuara taamaasilluni aamma oqariartuutiginiakkakka immaqaluunniit illarsaariutiginiakkakka sulitissisarnerulertarama isikkora allanngorlunilu, nipiga allanngorluni. Siullermik taanna Danmarkimi pigama maqaasinikuuakka ilaa meeraallungalu inuusuttuullungalu Paamiuni taamatut nalunnginneqareerama Signemi arlaatigut illartitsilaaginnavittarluni. Taava taanna maqaasinikuullugu ilaa sunniisinnaaneq nuannersumik illartitsisinnaaneq ataqatigiilersitsisuugami. Taanna nuannertorujussuuvoq taama siammasitsigisumik nuannaarnermik taamatut siammartivisinnaalluni. Torrak. Taava aamma ilanngutassiami takusaqaqqissuugut tassa Maniitsormi Efraim Ole Kreutzmann. Qujanartunik Facebookikkut aamma saqqummiisarpoq. Saqqummiuttagaanik tigulaarissaagut. Qatsunnaaq kalueqattaaginnaavissuunaasi. Inequnaarsukkassiuk nammineq pisuusi. Uanga quilertagingaaraminnga naamik kaluippoq. Ippassaq utertoorama. Appiussuinnaavik utertoorsimassaat. Naamik oorinik. Aa, unaana atuagara nipilimmik oqarfigisooriga. Appiussuinnaavissuk inuk. Qassinik utertooravit? Wisimi atuisunut sullissinut. Sooruna? Eqqussavakkit. Naamik. Erninnuna angusisaqqeqqeq. Ingasakkami. Anaanassarsiutissavara. Ilornarsut ataasinnguppaatigut Ole. Taanna nalliutissagaluarama ulloq namminnguaq atorujussuugaluarpoq. Nammineq suliumassuteqaaq. Sooruna. Illinnatsut. Sininnerunngippallaaqimmat. Siallertittuusaari. Aatsaammi tassa. Siallillattaaleriarma nujaaqqatit puttutillattaaleqqasoq qorsooqqissortaqalaarlutillu uku. Usoq. Nuannarikka. Nuannarisassaalersoq. Erpalasorli killormoorpoq. Isoorsallinuku killormoortut. Ja, illit angisunngorusunngussavit. Luara, ullumikkumiikkama. Innartigata errugassat naammassilaariakkit. Ullaakkunaasiit aamma atuereerpata, ullaakkorsioreerpata anitinnata oqassaatit. Errulaariakkit. Ilumut nikaatsivi. Ullumi aamma testeravit aamma negativ. Uff. Naa. Nuanneraluaannarpoq. Ja. Tassa Maniitsumut maanna attaveqarpugut. Aana nuivoq. Aluu, Efraim Ole Kreutzmann. Aluu. Aluu, aluu. Aluu, aluu. Nuanneraluaannarpoq taakkua tigulaakkagut. Joo. Nuannivippoq. Siullermik apererusinnaavakkit qanga saqqummiisalerpit? Nuumminngaanniit Maniitsumut maanga peqqammernitta kingorna immaqa 14 15 videoliaqqanik ikkussittaaleqaaq. Taalernikuuvunga. Taamaalillutik amerliartorusaarlutik ikkussillattaalaaluttuinnaallutik. Suu. Taamatut aallartikkavit immaqa qanoq isumassarsiortarpit? Isumassarsiuinneq ajorpunga, takkutipajuttarami taamaalillunga immiussipallattarlunga. Taava Immiussassanik eqqarsarniartilluni ajornaasattarpoq. Nammineq takkutipajukkajunnerusarpoq. Taava immaqa malunnarpoq immiussigaangavit kisimiillutit kisianni inuit marluusarput. Qanoq immiussisarpit taava? Killornissaanut immiusseriarlunga oqaasissakka soorlumiittuuvoq. Oqaasissakka naappata unitseriarlugu taava aappaata oqarnissaanut akinissamut immiusseqqillunga taava illuanut nikillunga. Taamaaliorusaaginnartarpoq. Nammineerlutit, anassinga. Nammineerlutit illit nammineq aalajangertarpiuk sumi immiussissanerlutit? Suu. Kisianni silatitsinni immiussiajunnerusarpunga. Efraim Ole, qanoq malinnaasoqartigaat? Malinnaasut 1700 sinneqalaarput. Piffissaq sivisuumik taamatut Facebookikkut saqqummertareeravit malinnaasut suminngaanneerneruppat? Naluara maluginiartannginnakkit. Kalaallit Nunaanninngaanneerput amerlanerpaarpaartaat. Saqqummiussereeraangavit qisuariaataat suukkajunnerusarpat? Nuannarinninnaartarput, taavalu Messengerikkut aamma allattoqartarluni nuannarinnillutik. Inussiarnertaqaat. Torrak. Nuannarinninnaarlutik. Aappi. Suu. Ole, utoqqatserpunga Efraim Ole, siunissaq eqqarsaatigalugu taamatut ingerlaannarnissaq pilersaarutigaajuk? Eqqarsaatigineq ajorpara. Soorlu ullumikkut immiussissanerlunga naluara. Takkulleqaraangat immiussisarpunga. Pilersaarusiorneq ajorama. Immiussillattaartassagunarsivugut. Ja, Efraim Ole Kreutzmann, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Yes, uangalu qujanaq. Tunup avannaarpiarsuani silasiortunit alapernaarsuisunillu najugaqartuninngaanniit avannarpasinnerusumi misissuinerit soqutiginarluinnartut ingerlanneqarput. Ilisimatusarnermik suliaqartut nunanut allaneersut aammalu nunatta katersugaasivianeersut tassani misissuinermi peqataapput. Tassani peqataasoq aajuna isersimaqatigivarput Frederik Fogher Larsen nunatta katersugaasivianinngaanneersoq. Aasaq Tunup avannaarsuani misissuiffigisarsi sumerpiamiittoruna? Siallerneq ajortumik ipperlaqanngitsumik. Ja, tassa Tunup avannaarsuaniippugut, allorniusaq sanimukartoq 82, tassa tamatuma missarpiaaniippoq. Taava kangerlorujussuaq Independence Fjordimi atilik. Taassumalu kangerloqatigivaa Jørgen Brønlundip kangerlua. Taava tassanngaanniit timmut ingerlagaanni qoorujorujussuaq immaqa 70 kilometer missaani takissusilik tikitassaavoq. Tassaniipporlu aamma tasersuaq 43 kilometerimik isorartussusilik. Tassa tassaniippugut. Aap. Tassa una allorniussaq sanimukartoq 82-iat sumiffinnut allanut sanilliutissagutsigu sumi ikannersoruna? Tassa immaqa Nordpolip kujatinnguaniippoq. Aap. Avannarpasingaatsiarpoq. Aap. Tassa inoqarfiusimasoq taanna misissuiffigisarsi qanga inoqarnikuusimava? Tassa inuit siulliit nunatsinnut ikaartut ilisimasagut ukiut 4500 matuma siorna ikaarsimapput, Alaskaminngaanniit Canadakkoorlutik nunatsinnullu ikaarlutik. Tassa taakku inuit siulliit Tunup avannaarsua najugarisimavaat. Tassa 4500 takorloorutsigit tassa Egyptenimi faraukkut tamakku pyramidinik sanaleruttortut tassa inuit apuussimapput tappavunga. Taava. Aap, taamanersuarli. Taamanersuarli. Aap. Assilisimassasi aamma qimerluulaaraanni tassani takuneqarsinnaavoq nunap naasoqarpiannginnera. Takuinnarlugu taama innera inuuffigineqarsimanera qanormita eqqarsariaallannerpa? Suu, tassa siullermik 1996-imi taavaniippunga kujasinnerulaartumi. Taamani malugeqqaarpara tassa naggorluttorujussuusoq. Aamma massakkut ornitarpoq aasaq aamma taamaappoq. Qiviaga tamarmik ujaraavoq. Sumi tamaani naasumineqarpoq. Taava tassa ila uumasunut naasortortuusunut nuna najussallugu ilimananngilluinnaraluarpoq. Kisianni tassa taamani 4500 matuma siorna uumasoqarsimammat tassa najorsimavaat. Aa, tassa nerisarisimasaasa tassa attakusiortunik ilaasa taasarpaat. Nerisarisimasaanik misissuisoqartarpoq. Piniakkat suut taavanerujussuaq inuussutigisarsimavaat? Una taanna tasersuup sinaani aasivissuarisorisarput Independence kulturiminngaanneersut inuit siulliit najorsimasaat. Tassani tassa nuna timaaniikkami. Annerusumik umimmaap saarngi annerpaatut nassaassaapput. Taassuma saniatigut ukallit, timmissat assigiinngitsut, naajat, qeerlutuut nerlerit. Taavalu eqaluit saarngi. Tassa taakkuunerupput nassaarineqartartut tassani. Aap. Tassa umimmak pingaarnertut inuussutigisimagaat paasinarpoq. Taama naggorlutsigisumik umimmak uumaniallorissimaqaaq. Suu, tassa taamaassimaq kisianni eqqarsaatigissavarput ukiut 4000 matuma siorna silaannaap allaasimannissaa. Aamma taanna paasiniarlugu taavaniippugut. Oqartarnerattut tassa taamanikkut silaannaq kiannerusimavoq. Aamma sermeq ullumikkut killinganinngaanniit oqartarpoq 14 kilometer missaani tunuarsimanerulluni. Taava aamma silaannaq kissarnerusimappat taamani imaassinnaavoq naggorunnerusimassasoq. Aap. Tassaniinnissinni uumasunik siumuaqarpisi? Suu, uanga helikopterimik ilummukarluta umimmak ataaseq takuara. Kingusinnerusukkut ilatta timmukaqqinnerminni umimmaat arlalissuit takusimavaat naggorinnerusumiittut. Ukallit takussaapput, ukalorujorujussuit, kitaanit ukalliup naleqqiullugit anginerujussuusut malugaagut. Tassa 1996-imi takoqqaarama ukallimik aamma tassa angisoorujorujussuupput, suupinerpoq. Ukaleqarpoq, terianiaqarpoq, timmissat assigiinngitsut najorpaat suli, suli aallanngitsut kujammut taavaniippugut, naajat tatsip sinaani innarsuarmi imaattoq. Naajat piaqqallu takusarpagut. Tassa taavalu pingasoriarluta eqaluttorpugut tatsiminngaanniit pisarisatsinnik. Una tassaniinnissi siunertarpiaq erniinnannguartikissavarput. Tassa Tunup avannaarsua oqaluttuassartarpassuaqarpoq. Maanna ilisimasut pigisagut ilisimatuutut misissuinerit kingorna allaatigineqartartuninngaanniit pissarsiapput. Ilisimasallu ilaat ukiut tuusindit arlallit sinnerlugit pisoqaassuseqartut aatsaannguaq aamma Fuiap eqqaatsiareerpaa. Naggueqatigiit inuit arlaleriarlutik nunatsinnut nunassittarnikuupput. Alaskamiit Canadap avannaarsuatigoorlutik nunatsinnut annguttarsimapput. Ilaat kitaata sineriaatigut kujavartertut allat nunatta avannaarsuatigoorlutik Tunup sineriaanut annguttarsimapput. Tunup avannaarsuani itsarnitsanik misissuisartoq Eigil Knuth ukiorpassuarni najugaqarfigineqarsimanngitsumi Tunup avannaarsuani nunaqarfiusimasunik nassaarnermigut nunatta oqaluttuassartaata ilaa ilisimatuussutsikkut takussutissaqartilerpaa. Eigil Knuthip atuakkiatigut atuagassianilu allaatigisarsimasamigut nersorniarneqarluni nunani tamalaani ataasiarani nersornaatisisarpoq. Tassami Tunup avannaarsua maanna silasiortunit aammalu Siriusip alapernaarsuisuinik taamaallaat najorneqartoq ukiut 4000-it matuma siorna inoqarnikuusimagaluarpoq. Nunaqarfiusimasuni nassaatigut takuneqarsinnaapput taamanikkut sakkuisarsimasaasa amiakkui nerisarisarsimasaallu. Ilisimatuussutsikkut misissuinerat maanna suli ingerlapput. Aasaq Tunup avannaarsuani misissuineq nunatta katersugaasiviata peqataaffigisaa aamma nunani allaneersunit peqataaffigineqarpoq. Tassuuna aasaq Fuia misissuisimanersi tikiinnariannguarutsigu siunertaq aasaq misissuinissinni sunaana pingaarnertut siunertaasoq? Tassa saaffigineqaratta ukioq siornaak Amerikkarmiunit, Canadarmiunit norskininngaanniillu. Taakku saaffigivaatigut Tunup avannaarsuaq soqutigalugu silaannaap pissusaanik misissuinissaminnut. Taava nalunngereersimavaa aamma Tunup avannaarsuani itsarnisaqartoq. Ingammik taanna ornitarput paasissarsiorfigereersimavaat atuakkatigut. Taamaalilluni saaffiginnipput ilisaralutalu misissugassartik itsarnisarsiornertalerlugu taamatut suleqatigiissinnaasugut. Tassa taamaalilluta akuerivagut taavalu tassa angalaqatigalugit. Ukua misissugassaat ilisimatuut allaaneroq uagutsinninngaanniit. Tassa imaappoq silaannaap allanngorarsimanera taamanikkut ukiuni 5000-inik uterlutik misileraanermikkut paasisinnaagamikku. Una misissueriaatinut taarujorujussuaq atorpaat, oqaluttuuttaaraluarpaatigut ilaatigut paasiuminaalaartarporluunniit. Kisianni tassa teknikkimut tunngasorujussuuvoq. Tatersuaq taanna najugarput, misissuivaat tigusiffigisarpaat naqqa. Tassanngaanniillu qaqitatik massakkut misissugaarivaat uterlutik. Taava oqaluttuussinnaalissavaatigut taamanikkut qanoq nittaalaqartigisimanersoq, qanoq siallertigisimanersoq, nuna panersimanersoq, qanoq naggorutsigisimanersoq. Tassa taakku imaattoq. Suleriaasiat, uagut suleriaaserput immitsinnut naapissinnaagatta. Taava tassa nunani allaninngaanniit peqataasoqartoq taanna oqaluttuareerpat taamatut paasisat nunani tamalaani siammarterniarnerani tamanna qanoq pingaaruteqartigisarpa soorlu nunat tamalaat taamatut suleqatigiikkaangata? Tassa pingaaruteqarluinnarpoq, kisimiilluta suliniarutta, imaattoq, annikitsuararsuarmik paasisagut imaattoq. siammartissagatsigit. Taava pitsaanerpaavoq taamatut suleqateqarluni. Taavalu una angalaneq imaannaanngitsuugami Tunup avannaarsualiarneq akisoorujorujussuullunilu. Ukua aningaasaliiffigineqarsimasut uagutsinnut iluaqutaallutik taamaalilluni ornitassat taama avinngarusimatigisoq ornipparput. Tassa ukiuni arlalinni illit aamma tassa misissueqataasarputit. Ukiut 20 sinninnguatsiarpavut taamatut assaanermut peqataasarlutit. Nunatta taanna misissuiffigineqarnissaa nunani allani qanoq soqutigineqartigisoq? Isumaqarpunga qangaanilli tassa soqutigineqartuaannarnikuusoq soorlu itsarnisarsiorneruppat, sermimut tunngappat, inuinut tunngappat, aatsitassanut tunngappata misissuineqarnissaa nunarput soqutigineqartuaannarnikuuvoq. Kisianni una soorlu ukiuni kingullerni silaannaap allanngoriartornera eqqarsaatigalugu nunarsuaq tamaat eqqartorneqartuartoq taanna. Taavalu nunarput soqutigineqaleraluttuinnarneranut aamma pisuugut sermip paakkiartornera maani nunatsinni malunnarnerpaagunarami nunarsuarmi allani naleqqiullugu. Taavalu nunap qeriuaannartup aakkiartornera. Tassani taakku pissutaallutik nunatsinnut soqutiginnittut amerlasoorpassuusut nalunngilara. Aamma uagut suliffitsinnut nunatta katersugaasivinnut saaffiginnittartut annertusiartorput. Tassaavorlu aamma taakku saaffiginninnerat uagutsinnut. Ukua misissuinisi maannakkut aamma nangittussaannguatsiartut qanormita siammarterneqassappat? Tassa siullermik oqaatigissavara qaammataanngilarluunniit uteratta misissukkagut suli misissoqqippagut aamma ilagisatta misissugaat siusinerusumik aamma misissugassaassapput, misissoqqissagassaassapput. Taava inerneri takkuteriarpata avammut saqqummiunissaa suli annertunerulissaaq. Massakkuugallartoq nammineerluta una suliniummi peqataasugut grupperneqarpugut internettikkut. Taava taassuma saniatigut Facebookeqarpugut, Instagrammi ingerlappagut. Taava taavaniinnitsinni peqataasut norskeq, Danmark, Norgemi tusagassiorfiit anneri ilaat NRK taakkua kameramik tunisimavaat. Taavalu nammineq sulitigaluni saniatigut filmiliarisarpaatigut apersorluta. Taamaalilluta aamma nunanut allanut siammarterluta. Aap. Una suliaq qanoq sivisusutut ingerlasussatut naatsorsuutigineqarpamita? Ukiuni pingasunut inissinnikuuaat, aasaq manna ukioq siulleq. Taava aappaa uagulu tasersuup kitaatungaani misissueqqissaagut. Aap. Ukiorpassuit tassa matuma siorna Aiki Knuth takutsiarparput tassa inoqarfiusimasunik nassaarsimasoq. Aammalu ilisimaligai aamma kingusinnerusukkut atorluarneqartartut. Ilissi suliasi kinguaariinni tulliukkumaartunik qanormita aamma soqutiginaateqartigisinnaassappat? Ja, tassa soorlu oqarniartut massakkut uagut ukua Tunup Avannaarsuani inuit siulliit eqqarsaatigalugu aatsaat siullermeerluta suleqateqarpugut silaannaap pissusaanik ilisimatusartunik. Siornatigut qallunaatsiaanut tunngatillugu misilittagaqareerpugut taamatut. Taava una nunap inuit siulliit taakkua tunngatillugu tassa aatsaat misilipparput, taava paasisagut oqarnertut takkuseriarpata qanorlu siammarternissaa paasissutissiinissarpullu takkukkumaarpoq. Taava tassa taakku tunissutigiumaarpagut inerneri. Aap. Taava illimmi inuttut qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk taamatut misissuiartortunik angalaqataasarnerit? Ila ilinniarnitsinni itsarnissarsiunngorniarnitsinni ilinniarnitsinni ilisimatusarnikkut atuakkagut saqqummersimasut tamakkua assitalersorlugit atuartarpagut. Taavalu taamatut atuarsimasat kisianni tikivillugit, isigalugit, attorlugit, najugaat misigalugu. Tassani misigisaq qanoruna. Pissarsinartorujussuuvoq, naammanngilaq ilinniarnermi atuakkat paasisat paasissallugit kisianni taanna sumiiffik tikillugu, misigalugu, naamallugu, uumasullu avatangiisaaniittut isigalugit, tassa aatsaat soorlu taamanikkut inuusimasut qanoq inuusimanerat, inuuniarsimanerallu, nunamillu atuisimanerat, soorlu aatsaat paasillugu. Immaqa taamani Tunup avannaarsuani ajugallit aamma nakugarsuartaqarsimassapput. Aap. Tassami takoreerparput tuluit aamma Tunup avannaarsuani itsarnitsinnik misissueqataasut. Ullutsinni kalaaleq nunarsuarmioqataasoq tusarsaasoq tassaavoq nunatsinni nukittunersarput Kim Ujarak Lorentzen. Kimmi tamassa Tuluit Nunaanni Birminghamimiippoq nukittuneqqusaattuni unammeqataajartorluni. Tassa Arnold Strongman Classic QK-mi siullerpaaq imaat professional unammissuup-tassani. Pissanganartorujussuuvoq nunarsuarmi nukittuneqqusaattartuni peqataasartut arlalissuit aamma tassani peqataapput. Unammineq qanormita sakkortutigissava? Tassa sakkortoorujussuussaaq ukua ullut marluk ingerlanerani, unammissutit arfinillit aqqusaassuagut. Siullermik taanna yoke aallartissutigissavarput 500 kilo 10 meterinik ingerlallutik. Uuma tungaanut qanormita piareersartigivit? Piareersarlualaartorujussuuvunga, Sveriges rådigste kingorna sivisulaartumik timera saqqummiullaarnikuuvoq tassanilu aallartinniarneq arriikkumisaarnikuulluni kisianni sapaatip akunneri kingulliit pingasut nukappiloqqippunga tassani neriuuteqarnersakkullu. Unamminerit aallartinnginneranni neriuutit qanormita inissisimappat? Tassa pissanganarpoq assut ukua unammisassakka aamma niuerput qaffasittorujussuuvoq. Taavalu misilittagartorujussuullutik aamma. Taakkua massakkut pissangavunga soorunami kisianni qilanaarlugu. Unammeriaatsit suunukua unammissutigilerisi? Tassa yoke siullermik aallartissuuvoq taanna 500 kilo. Taava tulliatut dødløfti 370 kilo amerlaneqqusaattugut kivitsaartussaavarput. Pingajuattut dumbbelli imaat 100 kilo niaqoqulaallugu kivitaqattaarlugu illuinnarni. Tassani aamma amerlaneqqusaatissuuvoq. Taavalu uani sisamaattut imaattoq Kniestone. Ukua naturlig sten 160 kilo, 130 kilo ringini tigummivilik. Taakkua erloqinartorujussuarmik ingerlanniagassaapput sissuerluni sukkasuumeersinnaanani. Taava taanna aamma ungasinneqqusaatissaaq. Taava tulliattut sandbagit, ukua 20 kilomiit 28 kilomiit oqimaaliartussapput. Tassanilu 4,5 meter qulaallugu nilorujussuuttussaallutik. Taava kingullertut Atlas Stenit 120 kilomiit 20 kilomiit oqimaaliartorlutik 200 kilomiit naammassillutik tassani aamma kingullertut unammissutaassallutik. Tassa ukua tamaviaarujussuarnerit takornisigut timimut qasuersaarnissamut sivisoorujussuanngilaq. Timimut qanormita sakkortutigissava? Uannut tulluarneruvoq taanna. World's Strongest Manimik misilittagikinnerup piinik ukua soorlu unammissutit akornanni 6 timer utaqqisarluni, 7, 8 timer utaqqisarluni unammeqqinnissamut, tassani piumassuseq qaneqattaarlugu, ikeqattaarlugu, taanna sungiutassarigakku. Uani tulluarnerulaassaaq, taannalu aamma qilanaarnarlugu. Taamatut unammisaqattaartarnitit qanormita sungiusarninni siunnerfilerniarnernut pingaaruteqartigisarpat? Pingaaruteqartorujussuusarput taakkua sungiusarnertai aamma inuunermi unammillernartut arlallit aqqusaagassaasarami tassani taavalu tunniutiinnannginnissaq aamma taanna pingaartorujussuusarluni uani aqqutaasaq sakkortulaarnikuuvoq aamma kisianni nuannaartumik maani killissaq. Unammineq naammassippat qanormita angusaqarsimasussatut neriuuteqarpit? Tassa taanna nalunartorujussuuvoq ukua soorunami angusarissaarusuppunga. Taanna naluara qanoq akissanerlugu, taanna naatsorsuutissakka nalulaarput uani qanoq. Aamma unammissutit arlallit misilinnikuunngeriarlugit Dennis Stones, Sandbag, Atlas Stenillu aamma unamminermi suli misilinnikuunagu taakkua pissanganaqutaassapput. Kimitsumik saqqummersitsisartoq aajuna sanitsinni. Rikke Egede. CD-mik isigaarmamik qulequtserlugu saqqummersitsivit pilluarit. Qujanaq. Una saqqummersoq siornatigut saqqummersittarsimasunut ummita allaassuteqarpa? Uuma immaqa allaaqutiginerissavaa siuliini saqqummersitanninngaanniit ukua taallat erinnallu namminneq tamaavisa aalajangerivakka saqqummersitammik uani ilaasissaasut. Siuliini producerisartakkama aalajangertariaqarnikuuaat, taamaannakkut kiisami aalajangiutiginikuuakka ukua tassa saqqummertussaasut. Naa, taava qanoq sivisutigisumik una suliarivisiuk? Ukioq ataaseq sinnilaarlugu, immiussinerit siulliit aallartinneraninngaanniit demolerniit ukioq ataaseq matuma siorna aallartippugut, guitarernerit erinarsornerit piffissaqarfiginerani immiuttipallallugit, taava tassanngaanniit immiussisutsinnik nassiuteriarlugit taamatut ingerlasaqattaarluta. Taava saniatigut piffissaqanngeqattaarnitsinni kinguaqattaarluni suna tamarmi ingerlanikuunera. Ukioq ataaseq sinnilaarlugu una suliaq ingerlavoq. Aa, taava ukua uani CD-mi saqqummersitami immiussasi qanga sanaajuppat? Ukua pisoqaanerpaartaa tiimi eqqaamasai malillugu tiimi sanaapput, nutaaq siullermik ilaasissaanikuugaluit, ilaasissat naatsorsuutiginikuusaagaluakka tullianilu, ataaseq ilaavoq. Taava uku sinneri immaqa 14-iminngaanniit kanneqarput nutaanererratilaarlutik makkua, taallat marluk meerartaarninninngaanniit aallaaveqarlutik taamatut. Aap. Aamma taakkua taallat imaat uterfigilaarumaarparput. Tassami atuut toqqorsivimmik takusaqalaartussaagatta. Rikke KNR-imi aliikkusersuisoqartillugu akunnilillattaasarpoq. Unalu takusassarput 2015-imeersuuvoq, tallimanngorpat unnuk Batman taamanikkut aliikkutassiatut aallakaatinneqartartumi appisimaarpoq. Illit kissivit piaa, eqqarsaativit qanoq qaqunnitaa. Piviusunngortissinnaassallugit. Neriunneq nukigalugu simulingerlassaagut marluulluta. 32-nik ukiulik Rikke Marius Egede Qaqortumi inunngortoq Narsami peroriartorpoq. Aappaqarpoq marlunnillu qitornaqarluni. Innaallagissiortutut ilinniagaqarpoq mittarfeqarfinnilu sulisuulluni. Atugaa una Pigaakkit amerlasuujusugut tusarnikuusimassagunarsivarput. 25-nik ukioqarluni saqqummersitaraa nuuteerarlu ateqarluni 25. Rikka sapaatiuppat 33-nik ukioqalissaaq, ukiullu qulit matuma siorna 23-nik ukioqarluni saqqummersitsingaarpoq, nuuteeraliani unnuap nipaannerata saqqummersitsamiuk. Rikkap saqqummersitseqqaarnerminiit ukiut qulit qaangiuttullu tassa saqqummersitami pingajussaat Isigaarma saqqummerseqqammerpaa. Tallimanngorneq unnuk Batman, inuusup Batman. Ja. Umaarsoqarallarama. Tassa erinnat taallallu ilinnut uku qanoq pinngoriartortarpit? Tassa taallat erinnallu pinngukkajuttarput misigisanninngaanniit aallaaveqarlutik. Tassanngaanniillu soorunami ataasiakkaartarpoq raatiuminngaanniit soorlu tusaasannik tuluttuunerusut taakkua oqaasertai isumaat torrageriaraangakkit kalaallisuunngorteriarlugit misigisannik aallaaveqarlutik suliarisarpakka. Aap, taava uani saqqummersumi taallat ilaat nikallungarpajulaarsinnaapput. Kisianni aammaasiit asanninnilersaarutit taakkua aamma ilaapput. Taakku pinngorarnerat qanormita oqaluttuassartaqarpa? Taakku pinngorarnerat una nuuteq kingulliit imaatigineripput soorlu misigisanninngaanniit aallaaveqavissorneripput ukua, inuunerilaanni soorlu misigisimasarpugut soorlu inuuneq oqimaakujuttoq taanna eqqaasut, inuuneq oqimaakujuffigani ilimaginngisatsinnik takkuttoqartarpoq, tassani oqariartuutigineqarpoq taava meeqqanut tunngasortaa aamma saqqummeqataalluta uani. Nammineerlunga tassami isumassarsiat aallaavittut nammineq takorloornikuunngikkaluarpara kikkut immiussisorissanerlugit, Freja Elsner ikiortigalugu taassuma nassaarinikuuai kikkunuku tassami nipilersortuussappat kikkunuku akuussappat maani taava tassanngaanniit aallaaveqartumik nuuteeruna una saqqummerpoq. Aap. Assigiinngitsunik appillattaasarassi sumimita tullia? Tulliani, Supalakkinerup tulliani Akisuanerit Festivalimi ilaqutariinni tusarnaartitsinermi saqqummersitsinerput iluatsillugu tusarnaartitsissuugut. Aap. Taava siunissami saqqummerserteqqikkusussinnaassavit? Ja, erinaatilissuunga, apeqqutaagannarpoq soqutigissanerit saqqummiinnissaat. Nipilersornerup silarsuaniiginnarluta maani KNR-imi aallakaatitaligassaq pillugu qilanaartuusiissaagut. Erinarsungaartarit aallakaatitaq nutaaq taama qulequteqarpoq. Arfininngorneq oktobarip aallaqqaataani nunatsinni nipilersortartut nersornaaserniarlugit maanna KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsissaagut. Ilaatigut nersornaatit tallimat tunniunneqassapput. Taakkulu ilagaat Nipigissarluagaq ukulu toqqarneqarsinnaapput. Toqqarsaatikka tusartilaarlaassaatit. Saqqummersitatsialak ukulu toqqarneqarsinnaapput. Toqqarsaatikka tusartilaarlaassaatit. Naasunnguusunga sequmippamma. Taarsigaassaaq ajorsartitaavoq. Kinaassuseerutilerputit. Misigissusaarullutit. Erinarsullammak ukulu toqqarneqarsinnaapput. Oqarfigigaluarpara. Taserorteratsi naartumi. Taakkulu ilagaat Taalliullammak, ukulu toqqarneqarsinnaapput. Nuanneqaarmi ullut taakku missingeqqaarlugit. Qujavunga atukka. Ullut ataasiakkaarujoq, allornerit tulleriiaarujoq, angumerisassaqanngilanga meerujoq. Suli aamma patsiarput. Isiginnaartoq Illit tassaavutit kikkut nersornaatissinissaannut aalajangiisussaq. Tassami SMS-erlutit kina nersornaatissinissaminut piukkunnarnerunersoq aalajangeeqataaffigisinnaavat. Nassiussineq ataaseq 12 kroneqarpoq. Unnuk aallakaatitsiviusoq naammassilerpat SMS-ersimasut akornanni makitsiumaarpugut. Makitaasoq 15.000 kroninnassaaq. Nersornaasiinissamut innersuunneqartut knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Peqataalluarisi. Angaju, ajuku tassa toqqagassarpaalugit nersornaasiinerunut qanorpiaq ingerlanneqassamaartoq? Tassa soorlu uku takoqqammikkagut qulequttat assigiinngitsuupput. Qulequttat assigiinngitsut sisamat, taakkunanilu qulequtaq ataaseq marlunnik avinneqarnikuuvoq. Erinarsullammak arnaq aamma erinarsullammak angut. Taakkua tamakkerani qulequttat tallimaapput. Taakkualu tassa unnuup ingerlanerani nersornaatit tunniunneqartussaapput. Tassanilu tassa qinerneqarnerpaat ajugaasussaallutik. Aap. Innersuussineq qanoruna ingerlasoq? Tassa aasap ingerlanerani mauna siullertut eqqaalaarsinnaavara KNR-ip inuiaqatigiinnut isiginnaartartunut nunatsinni KNR-ip tunniussarigamiuk. Ullumi ujaasisoqarsimavoq eqqarsarluni immaqa uani ullulerutsigu ajornavianngilaq. Taamaalilluni tassa KNR-ip tunniussassarippassappaggu aamma KNR-imi sulisut nipilersornermik ilisimasallit, nipilersukkanillu aamma sammisaqarluartarsimasut ukiorpassuarni taakkua immikkut toqqarneqarsimapput isumasioqquneqarlutillu. Taakkunanilu isumasiornerit assigiinngitsut naapiffeqarsimapput aalajangiisoqarluni naggataatigut, okay, ukua saqqummiussinnaavagut, ilisimatinneqarpullu ukua nersornaaserneqarsimasutut innersuunneqartut, imaluunniit nersornaaserneqartussatut innersuunneqartut ilisimatinneqarput. Tassanngaanniillu ukua ussassaarutit qilanaartuutit aamma saqqummiuppagut. Aap. Taava tassa uani pisussamik naliliisut pingaarnerit, oqarluaannarlugu dommerit, kikkuusut uku? Tassa isiginnaartut ilissi, uagut, kinaluunniit SMS-ersinnaavoq 1717-imut. Aatsaannguaq takoqqammerpagut. Taava aamma qinigassaqaalukkami, qulequttat sisamaammata inuillu katillugit 21-gunarput, tassani qinerneqarsinnaallutik. knr.gl-imi iserluni takuneqarsinnaapput kikkunuku qinerneqarsinnaasut qulequttamillu sorlermi, innersuussat assigiinngitsuugamik. Ataasiakkaarlugit taakkartussallugit sivisulaassaaq. Aap. Kisianni tassa isiginnaartut SMS-ertut naliliisussaapput, aamma oqaatigereersinnaavara SMS-erneq aallartereernikuummat malinnaavigisarpagut ulluinnarni qanoq ingerlanersut. Soorunami taanna eqqaassanngilara qanoq ingerlanersut. Kisianni pissanganartorujussuuvoq qilanaaqaagut arfininngorpat tullianut nersornaasiinissatsinnut. Aap. Tusarnaartoqassavisi? Tusarnaartoqassaagut, aamma suliniutigaarput iluatsilerporlu, innersuunneqartut amerlanerpaartaat najuutissapput. Taama soorunami immaqa ilalersorlutik, aapparisatik, ilaquttatik, qanigisatilluunniit nassarsinnaajumaarpaat. Taamaattumik pissanganalaarumaarpoq immaqa awarditupajaat tassa ilusinikkiartorpoq, pissanganarsiartorpoq qilanaarnerpullu aamma malunnarsialuttuinnarluni. Nipilersortunillu nersornaasiinermi appittoqanngitsuussanani. Taannami oqarpoq tassa, nipilersortoqassaaq, innersuussinerit imaluunniit nersornaatinik tunniussinerit akornanni akunnilisoqartassaaq nipilersortut assigiinngitsut nutaqqat ilaatigut aamma meeqqat inuusuttullu nipilersornermi ilinniarfiup meerartai, tassa inuusuttortai nipilersorumaarput. Taava Saqqummerlaat, saqqummiussamaartullu aamma tusarfigiumaarpagut. Ilisarnartoqarpoq, taavalu aamma nutaanik aamma saqqummernikunik appisimaartoqarumaarluni. Erinarsoqatigilaarumaarpugut immaqa aamma. Aap. Qulequtaqarpugummi erinarsungaartarit. Aap. Nipisaamasut atukkit. Aap. Taava tassa eqqaareerpat SMS-ertitsineq aallakaatitap aallartinneq tassami. Piffissap apuinnera tikillugu SMS-itut asiortortoqarsinnaasoq. Taava tassa imaappoq nersornaatit sisussat taakku taaneqarnerpaajumaartusi taava tassa atip taaneqarnissaa tikivillugu nalusussaassavaat piffissap kingullerpaataat paasinarsiussaassaaq kikkut nersornaatisilernersut. Tassa pissanganartua ilumoorputit, sekundit kingulliit tikillugit malinnaasinnaavugut, systemi nutaaq una atugarput, ima torraatigaaq sekundit quliinnanngortut nersornaatisinissamut takusinnaajumaarparput kina qinerneqarnerpaanersoq. Tassanilu aatsaat aatsaat tunniunneqassaaq nersornaammik tunniussisussamut. Taassumalu aatsaat takussavaat kinaanersoq. Imaani kikkuunersut. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq. SMS-eq ataaseq aamma naliliisinnaavoq allanngorarnerani. Ullut kingulliit assut nikerarput. Pissanganarpoq. Ilai ataaneerlu qulaaniittarput. Pissanganartorujussuuvoq taamaattumik massakkut SMS-eruit illit isiginnaartut ilaa sunniuteqaqataasinnaavoq. Illeq tulliani toqqaannartumik aallakaatinneqartoq isiginnaarneqarsinnaavoq marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa, sapaatip akunnera naanersiornera naammassilluarisiuk.